Ko te Manu Aute Whare Oranga te ingoa o te whare hauora hou i whakatuwherahia i te marae o Manurewa i te rā nei. Koinei te kāinga rua ki te whare i papahoro i taua marae tata ki te kotahi tau ki muri. Hoki wairua mai rā te mahi. He aha he kōrero i tua atu, mate kāinga tahi, ora kāinga rua. Kua katoa te ngākau, ā, i tae tonu mātou, i kaha tonu te marae, i kaha tonu te poari ki te akiaki te kaupapa nei ki tōna tutukitana. Rurutu ana ngā roimata ki te tokorua i mate i tērā tau, i te papahorotanga o te whare oranga tuatahi. He ahakoa ko ngā whare e rua o tēnei kāinga rua, He mea tākoha e ō rāua kamupene. Tears on sight but you know we all have to move on we we've lost two great people in our company but for them we carry on. Tēnei rā kua whakamoea ngā tokorua nei i hinga, i mate i raro i te mahi rangatira, te whakatū whare mō ngō rātou iwi. Kua hāmenetia a Dion Williams me te kamupene whakatakoto raima o Williams mō te aituā i tērā tau. Ā tērā wiki, puta ai tana whakaae, tana whakahē rānei ki ngā hāmene. Kei mua hoki tētahi o te komiti o te marae o Manurewa i te kōti. Engari i roto i tērā taumahatanga, ko mātou e whakaae ana, āe, me whakaoti te take nei, kia tika ana anō ngā mahi mōna, mō ngā tau ki te haere, te haere ake, kia kaua rawa tēnei tau, momo taumahatanga e taka ki runga ki tēnā whānau, ki tēnei iwi. Kua tākohatia e te whare takiura o Manukau he tipu mō tētahi māra rongoā Māori. Kua whakaritea hoki he whare kori tinana, nō reira, kua oti tēnei kaupapa, engari anō ngā moemoeā.